דוד, ווי טיילט מען פעקלעך? א רבי שיקט א נאוט. Je gaat wel sloffen. Ja, ja, verschloffen. Ja, ganz Meer wieder aan. Ja, ganz in de kinderen. Dat klikt zo op. Dat was er ook in de Oei, gaat zo door je de gooi de maas, zo zo is het gooi de Maar Ja. Ja, dat nog een aanleiding. Nein, ich weiß nicht, ich sage, Siehst du, mach Saruk, siehst du, Aruk nein, mach Saruk auf dem Fahrrad. Forget about it. Er zitten dingen bris in het stoel echt. De gast. Gibt aus, gibt aus. Eerst ik tweede prijs, tweede prijs, schwierigste. Dat is zeker. Zeker zo. Eerst ik tweede. Es gibt das schwule Juden. Wees dit, ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן! נעשה ונשמע בקייך, נעשה ונשמע. נעשה ונשמע, נעשה ונשמע, בכיכר, יבואי חילה ותסייחה, אוי, נעשה ונשמע, בכיכר, נעשה ונשמע, בכיכר, נעשה ונשמע, נעשה ונשמע, נעשה ונשמע, בכיכר. דחו בימה ותהי לי בעיני ליום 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 דחו בימה ותהי לי בעיני יהוי ליום דחו בימה. שיורים בשייכם ונפסי בסחיון ילם ויובוי מלך הכובוי הכובוי צאלו שיורים בשייכם ונפסי בסחיון ילם ויובוי מלך הכובוי הכובוי צאלו. איי איי לא יא דרדללה דרדאי לי לה רה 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 דרדאי לא לה רה לה דרדאי לי לה רה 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 דרדאי לא לה רה לה דרדא דרדאי יא דרדא רה רה דרדאי לא לה רה לה דרדאי לי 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 אוי. שיורים בשייכם ונפסי בסחיון ילם ויובוי מלך הכובוי הכובוי צאלו שיורים בשייכם ונפסי בסחיון ילם ויובוי מלך הכובוי הכובוי צאלו. איי איי אוי לה רה לה דרדאי לי לה רה דרדא דרדאי לי לוי לה רה לה דרדאי לי יא דרדא דרדא דרדאי לוי לה רה לה דרדאי לי לה רה לה איי איי אוי לה רה לה דרדאי לוי לה דרדאי דוי. איי איי סי שיורים בשייכם ונפסי בסחיון ילם ויובוי מלך הכובוי הכובוי סבב ולא סי שיורים בשייכם ונפסי בסחיון ילם ויובוי מלך הכובוי הכובוי צלו דרדאי לוי לה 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 דרדאי לי לה דרדא רה רה. ותהי לי בעיני ליום דחו ליום דחו ליום דחו ליום דחו בימה ותהי לי בעיני ליום דחו ליום דחו ליום דחו ליום דחו בימה איי ותהי לי בעיני ליום דחו ליום דחו ליום דחו ליום דחו בימה ותהי לי בעיני ליום דחו ליום דחו ליום דחו ליום דחו בימה ותהי לי בעיני ליום דחו ליום דחו ליום דחו ליום דחו בימה ותהי לי בעיני ליום דחו ליום דחו ליום דחו ליום דחו בימה ותהי לי בעיני ליום דחו ליום דחו ליום דחו ליום דחו בימה ותהי לי בעיני ליום דחו ליום דחו ליום דחו ליום דחו. הסעודה ועל נהרות יחוננו. מי יעלה בהר אדוני ומי יקום במקום קדשו. כי כפיים יבעל לבב אשר לא ינוסו לשוב נפשי לא נשבע למרמה. יישאו ברוחו מאת אדוני יצדקו מאלוהי ישעי. זה דוי דוי שוב מבקשי בניכו יעקב סלה. שאי שיורם ראשייכם וינשא פסחי עולם ויבוא מלך הכבוד. מי זה מלך הכבוד? אדוני איז וגיבור, אדוני גיבור מלחמה. שאי שיורים ראשייכם אישי פסחי עולם ויבוא מלך הכבוד. מי זה מלך הכבוד? אדוני צבאות מלך הכבוד סלה. יתגדל ויתקדש שמיה רבא. ואמני ברכריס ויעל מחיס ויעל ממקוני וקורא משיחי. וחייך מימך וישראל בגולו זמן קורי וימני אומין. די שמיה רבא מורח וגולם על מי מי יזבורה ושתם ויזרעים נעשי ויזהדור ויזהלה ויזהלה שמיה דקיצ'ו בריחי. אין כל חוש רוס נשמחוס נחמוד מיר בעלמו וימני אומין. אש למורה מן שמי וחיים דב לייני וכל ישראל וימני אומין. אוי שום במרוי מה ויעל שום לייני וכל ישראל וימני אומין. ברוכים הבאים בשם השם, לאמיר אנפאנגען בברכת מזלא טבא וגדיא יאה, ברשות כבוד קדושת רבינו שליטא, די דיין, די בעל שמחה, מורינו הרב החסיד ר' מאיר, רבנן ותלמידיהון, ובמקהלות עמך בית ישראל. ש. מורי ורבותי, אונז ווייס מיר אלע און מען זאגט עס ביי יעדן תורה וואס מען רעדט, האלט מיר אין איין זאגען אז יעד יש שישים ריבוא אותיות לתורה און יעדע איד איז א נשמה אינעם ספר תורה איז א אות אין ספר תורה. יעדער איינער ווייסט עס זייער גוט, ווי נאך ווי פאסיג איז צו זאגען היינט ביי אונזער בעל שמחה ר' מאיר אז ער איז דער וואס ווייסט און ער איז דער וואס האט געוויזען פאר כלל ישראל אז יעדע איד איז א אות אין ספר תורה און טאמער ס'פעלט א אות אין ספר תורה איז די ספר תורה פסול, טאמער ס'פעלט א איד ביי כלל ישראל חס ושלום זעמער פסול, ר' מאיר איז דער וואס האט גענומען די courage ווען ס'איז נאכנישט געווען פאפולער, ווען ס'איז נאכנישט געווען קיין שום ארגענעזאציע אין די וועלט וואס האט גורס געווען די קינדער, בשעת ווען ס'איז געוועזן הונדערטע אותיות פון ספר תורה וואס מ'האט באהאלטן אין שמות, מ'האט עס באהאלטן אין closet און קיינער האט זיי נישט אנגעקוקט, מ'האט זיך געשעמט מיט זיי. ר' מאיר איז דער וואס איז ארויסגעקומען און ער האט געוויזן יעדע אות אין ספר תורה איז א הייליגן אות, ס'נישט קיין חילוק ווער ס'איז און וואס ס'איז. רבותי ווי פאסיג איז צו דערציילן דא די סיפור, איר ווייסט אלע ש. ביים ביטערן וועלטס מלחמה האבן די נאצים די דייטשן ימח שמם אמאל ארויסגעשיקט א גרופע פון פופציג זעכציג מענטשן אויף א מארטש זיי זאלן walk ן אזא דריי פיר פינף מייל, איך ווייס נישט פונקטליך וויפיל, און יעדער איינער האט געמוזט טראגן אין זיינע הענט און אויף זיין אקסל א פעקל מיט שטיינער. אלע האבן זיי געוואוסט אז זיי גייען עס נישט דורכטראגן, און מען האט אנגעווארנט ווער ס'שטעלט זיך אפ ווערט דערשאסן, און נעבעך נעבעך קיינער חוץ אחד, איין איד האט איבערגעלעבט דעם מארטש, און מ'האט אים געפרעגט, וויאזוי האסטו געקענט דורכשלעפן די שטיינער? האט ער געזאגט זייער פשוט, איך האב אמאל געזען מיין רעבן אינדערהיים טאנצן מיט א ספר תורה עד כלות הכוחות, האב איך אים געפרעגט נאך דעם רבי, וויאזוי נעמסטו די כוחות צו טאנצן מיט א ספר תורה? האט ער געזאגט זייער פשוט, ווען איך האלט עס אין די הענט טראכט איך, ווער האט מיר געגעבן די ספר תורה? די הייליגע באשעפער, די רבונו של עולם האט מיר געגעבן די ספר תורה. איך האב ביי מיר געטראכט די זעלבע זאך, ווער האט אויף מיר געגעבן די גזירה צו שלעפן די שטיינער? די רבונו של עולם, so ביי מיר אין קאפ האב איך געטראכט, איך שלעפ ספר תורות, און אז מען שלעפט א ספר תורה ווערט מען נישט מיד, און אזוי האב איך איבערגעלעבט דעם מארטש. ר' מאיר האט גענומען א שטיין, ווען א איד האט געהאט א שטיין אויפן הארץ, האט ער געוואוסט אז דאס איז א ספר תורה, דאס איז נישט קיין שטיין, און אז ס'איז נישט קיין שטיין, וועל איך עס דורכטראגן, כ'וועל עס קושן, כ'וועל עס ארייננעמען אין ארון קודש, כ'וועל עס ארייננעמען בויען א מוסד פאר דעם, בשעת ווען ר' מאיר האט געכאפט כ'וויל נישט זאגן וויפיל מ'האט אים באוואשן אין די גאס, היה לא תהיה, מ'וועט נישט צולאזן אזא זאך צו בויען אזעלכע מוסדות, ר' מאיר האט געהאט די שטיצע פון רעבן זאל זיין געזונט, ווען מ'האט לוחם געווען בכל עוז קעגן זיי, און ר' מאיר מיטן רעבן זאל זיין געזונט האבן זיך נישט דערשראקן, און מ'האט אויפגעבויט אזא הייליגע מוסד, און פלוצלינג היינטיגן טאג האבן ארויפגעשפראצט נאך צען אזעלכע מוסדות וואס מאכן נאך דעם הייליגן עבודה וואס ר' מאיר האט געמאכט. אשריך ר' מאיר, ווער נאך ווי אייך איז פאסיג אריינצוברענגען א ספר תורה, ווייל איר זענט דער וואס זעט איין אז יש שישים ריבוא אותיות לתורה, און יעדע איד איז א אות אין הייליגן ספר תורה. מיר בעטן הרב החסיד ר' מאיר דער בעל שמחה זאל ארויפקומען זאגן אפאר ווערטער לכבוד המאורע. בהרמנא דמלכא, די דיין שליטא, הרבנים הגאונים צדיקים שליטא, וכל הקהל הקודש, ברוך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. מען זאגט דריי לשונות, קען זיין. ווייל דאס איז קעגן די שמחה המשולשת וואס אונז פראווען מיר היינט דא. די שמחה המשולשת איז תורה, עבודה און גמילות חסדים אויף איין מאל. תורה וואס מיר האבן געהאט א זכיה מכניס צו זיין א תורה לעילוי נשמת דעם הייליגן קאלשיצער רב. עבודה האבן מיר מחנך געווען היינט א נייע בית מדרש לעילוי נשמת דעם קאלשיצער רב, די קאלשיצער שטיבל. כ'האב באקומען א טעלעפאן call היינט צופרי פון ר' שמעלקע קאהן, ר' שמעלקע קאהן אן אייניקל פון ר' איציקל, האט ער מיר געזאגט און האט מיר אריינגעשיקט פון א ספר קציבות ונעימות, און האט מיר אונטערגעשטראכן אז די קאלשיצ די רבי איציקל איז געווען אין בארדיעוו, און דארטן אין בארדיעוו האט רבי יהושע העשל גלאנץ, דער זיידע פון די גלאנצעס, געמאכט א בית מדרש, ס'איז נאר געווען לפעמים האט מען געדאווענט אין בית מדרש אין א ארבעטס פלאץ, און ער האט עס גערופן קאלשיצער שטיבל. ווען רבי איציקל איז אהין אריינגעקומען האט ער געזאגט אה! אה! קאלשיצער לופט! ער האט געשפירט די געוואלדיגע זכי' און השפעה צו מאכן א קאלשיצער שטיבל. איך בין זיכער מיין טאטע עליו השלום, מיין זיידע עליו השלום, האט דערפון א גרויסע קורת רוח אז ס'וועט זיין א בית מדרש און א ספר תורה וואס מען וועט קענען ליינען און לערנען און דאווענען לשמו ולזכרו. דאס איז תורה און עבודה. גמילות חסדים דארף מען נישט רעדן, ווייל דאס גאנצע פלאץ איז נאר געאייגנט פאר גמילות חסדים, פאר נצרכים, פאר מענטשן וואס זענען מיוחד, מען רופט עס special needs, משפחות וואס זיי פלאגן זיך א גאנצע וואך צי זיי האבן אן אייגן קינד צי זיי האלטן יענעמ'ס קינד, זאלן זיי קענען אביסל קומען, ווי מען זאגט, זיך refresh ן מיט נייע כוחות. אבער די גמילות חסדים מוז איך צוגעבן וואס ר' יונתן האט פריער געזאגט, אז דאס איז באמת נאר כוחו של אותו זקן פונעם רעבן זכותו יגן עלינו דער ברך משה וואס האט זיך מוסר נפש געווען און דער רבי זאל זיין געזונט און שטארק, וואס וויפיל חיצים ולרצועות האט עס זיי געקאסט, וויפיל הארץ עסעניש האט עס זיי געקאסט, דאס האט געגעבן געוויזן א דרך וויאזוי מען דארף זיך אוועקגעבן פאר דעם אז מען זאל העלפן פאר די קינדער, ברוך השם געלויבט דער פון אויבן, ס'איז דא ווער ס'מאכט נאך, און זאלן טאקע נאכמאכן אינגאנצן, אז מען זאל טאקע טון בלב ונפש, אזוי ווי די המספיק ארבייטערס, זיי געבן זיך אוועק בלב ונפש, איינער וואס איז נישט געאייגנט דערפאר, א ספר תורה דארף ווערן געשריבן פון א סופר וואס האט א טאלאנט פון סופרות, אז נישט קען ער זיך וויפיל ער זאל זיך נאר לערנען, א בעל תפילה קען נישט נאר טאמער ער האט א טאלאנט פון דאווענען, די מענטשן וואס זיי געבן זיך אוועק מיט די קינדער, די האבן עס אין די בלוט, זיי טוען עס מיט גאנצן הארץ, ווען נישט איז ער נישט דא ביז צוויי דריי וואכן. דאס אלעס איז נאר די כח פון רעבן זאל זיין געזונט, די כח יבדל לחיים טובים ארוכים, די ברך משה וואס האבן זיך אוועקגעגעבן בלב ונפש פאר די קינדער, וואס היום יום מ'האט טאקע נאכגעמאכט אזוי ווי המספיק פארשידענע services, ס'איז נאר נאכגעמאכט, אבער סוף כל סוף האט מען עס נאכגעמאכט, אבער אזוי ווי די school district האט קיינער נישט נאכגעמאכט ביזדערווייל, ביזדערווייל מוז מען נאך אלץ אנקומען אהער. און פון די גאנצע וועלט קומט מען וואוינען קיין קרית יואל צו האבן א קינד ביי אונז אין סקול דיסטריקט. איז דאס נאר די כח פון רבי'ן און פון יבדל לחיים פון ברך משה, איז זיכער אז זייער השפעה וועט זיין אויף דעם פלאץ אויך, וואס איז א יחיד במינו, די ערשטע מאל וואס מ'האט געמאכט א האטעל, א ריזארט, א קעמפ, הכל ביחד, ווייל פון ווען מ'האט עס אפגעקויפט איז שוין זעקס וואכן דא געווען פארשידענע גרופעס פון אלעס מענטשן וואס זיי געבן זיך אוועק בלב ונפש פאר די קינדער, און אם ירצה השם זומער ניין וואכן צו צען וואכן וועלן דא זיין קינדער מיט ארבייטערס וויאזוי מען רופט זיי דירעקט קעיר, וואס זיי פארברענגען דעם גאנצן זומער זיך אוועקגעבן פאר זיי, ווייל למה נגרע? פארוואס זאלן זיי נישט האבן א קעמפ? פארוואס נאר היי פאנקשענינג קענען גיין אמאל אמאל אין א קאנטרי אין א קעמפ ווי מען נעמט זיי אריין אויף צוויי וואכן אויף אמאל? די קינדער דארפן נאך מער בזכות אנו חיים, אז סתם קינדער האבן ניין וואכן דארפן זיי אויך האבן ניין וואכן, און דאס גייט דאס פלאץ זיין, און אדרבה זאל יעדער נאכמאכן אזוי ווי מ'האט נאכגעמאכט די אנדערע זאכן. אויף ס'איז זייער פאסיג דא צו זאגן א חתם סופר, דער חתם סופר זאגט גראדע איז נישט אויף א חנוכת הבית, ס'איז נאר טאקע אויף הכנסת ספר תורה, זאגט ער אויף מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, ארוממך השם כי דליתני, שטייט קודם נאר השם, נאכדעם שטייט ולא שמחת אויבי לי, השם אלוקי שועתי אליך ותרפאני, שטייט השם אלוקי, זאגט ער למשל טאקע א חנוכת הבית ווען ס'פאנגט זיך אן נדבות, און מען געבט נדבות, ס'איז התחלות פון א מצוה, אבער מען האט א דאגה, וועט זיך עס ענדיגן? וועט זיך עס אויפבויען? במילא איז נאר השם, ס'איז נישט קיין גאנצע מצוה, קיין גאנצע שמחה, אבער נאכדעם ווען ס'איז שוין געענדיגט, דעמאלטס איז שוין השם אלוקי, דעמאלטס איז שוין א שמחה בשלימות, אבער נאכדעם זאגט ער, ביידע שמחות זענען אבער באמת נישט קיין שלימות'דיגע שמחות. ווען מען פאנגט אן, אזוי ווי מען האט געזאגט, האט מען א דאגה צו מ'וועט ענדיגן. ווען מען ענדיגט, ס'איז שוין געענדיגט, און וואס איז יעצט ווייטער? זאגט ער אבער ביי כתיבת ספר תורה, מען געבט אריין מען ענדיגט א ספר תורה, גייט מען לערנען אין דעם, מען גייט ליינען אין דעם, איז עס א שמחה וואס ענדיגט זיך נישט, איז א שמחה בשלימות. קען מען דאס דא צושטעלן, נישט נאר די הכנסת ספר תורה איז א שמחה וואס איז אויף שטענדיג, נאר אפילו די חנוכת הבית, דאס פלאץ וועט זיין שטענדיג פאר די מענטשן וואס זיי ברויכן באקומען פרישע לופט, זיך אויפצופרישן און קענען ווייטער אנגיין בעבודת הקודש. דאס פלאץ וועט זיין פאר די קינדער וואס ביז היינט איז נישט געווען קיין חסידיש פלאץ וואו זאלן קענען גיין, און אפילו די פלעצער וואס איז יא געווען חוץ היימישע חסידישקייט איז געווען נאר צוויי וואכן מעקסימום, וועט דא זיין א פלאץ ווי מען וועט קענען די קינדער סערווירן שטענדיג, און אויך דאס בית מדרש וואס מען האט געמאכט דאס קאלטשיצער שטיבל וועט מען שטענדיג דאווענען, אבער מען בלייבן נישט שטיין מיט דעם, מען האט פונקט יעצט שוין אריינגעגעבן פאר די בילדינג דעפארטמענט פלענער פאר ווייטער וואס איך מוז ארויסברענגען די טאלאנט פון אונזער אויכעט א א קרית יואל'ער געבוירענער א תלמיד פון רבי'ן רבי יואל קאהן וואס ער איז דער עקספעדייטער האט ער אריינגעגעבן פאר די בילדינג דעפארטמענט אז מען זאל צובויען נאך 130 שטיבער, א מקווה, א אידישע אידן קומען אין א פלאץ מוז זיין א מקווה, מען קען זיך נישט באגיין מיט א swimming pool אפילו ס'האט נישט קיין פילטער, און אויכעט וועט מען בויען א גרויסן בנין פון 25,000 square פיס וואס וועט זיין צוטיילט אין אכט קלאסן און וועט עס קענען אויפמאכן, וואס וועט זיין א פלאץ. וואס מען זאל קענען פארברענגען סיי געזונטע און סיי די special needs. אויכעט דארף איך מיך זייער באדאנקען קודם בעיקר מיין זון הערשל מיט זיין staff, ער איז געווען דער נחשון מיט זלמן און טולי טאצלער, ער איז אריינגעשפרינגען, ער האט געמוטשעט, שוין close ן, ער איז אריינגעקומען דעם ערשטן שבת תיכף נאכן close ן, צוויי טעג שפעטער, אין די צוויי טעג האט ער עס פאר'ידיש'ט, ער האט אראפגעבראכן א וואנט, ער האט פארמאכט די swimming pool אז זאל זיין מיט גדרי צניעות, און מ'איז שוין געווען דא שבת, מ'האט טאקע באקומען א stop order, אבער ס'איז מ'איז אנגעגאנגען דעם שבת. נאכדעם איז דא לעזער אפעל מיט זיין געהילף שייע בראך וואס זיי געבן זיך אוועק פאר דעם פלאץ שטענדיג ממש בלב ונפש, דאס האט מען געקענט היינט דא מאכן דעם הכנסת ספר תורה, און מ'האט געקענט היינט האבן דא די סעודה און האבן דאס בית מדרש, דאס האט געקאסט נישט 24 שעה אין איין צי, ווייל איך ווייס נישט וויפיל יא, צו 48 צו 72 שעה אין איין צי געארבעט, כדי דאס פלאץ זאל ווערן אהערגעשטעלט אזוי ווי ס'ברויך צו זיין. די Mrs. קאטינע, Mrs. פעלדמאן וואס האט אהערגעשטעלט די גאנצע event, יוסי מאשקאוויטש פון ברוקלין וואס זי געט זיך אוועק, וויל איך מיך די אלע באדאנקען, באשעפער זאל העלפן אז דאס פלאץ זאל טאקע קענען סערווירן און ברענגען שמחה צו הייזער און צו שטיבער, תחת דגלו והדרכתו והשפעתו פון רבי'ן זאל זיין געזונט, ביז ער וועט אונז פירן קעגן גואל צדק במהרה בימינו אמן. א הארציגן יישר כח רבי מאיר, יעצט וועט מען הערן דברות קודש פון רבי'ן שליט"א. אין פרשה, פרשת שמות, פון ווען משה רבינו האט געזאגט מי אנכי כי אלך אל פרעה וכי אוציא את בני ישראל ממצרים, רש"י זאגט מה זכו ישראל זאל מאכן א נס און ארויסנעמען פון מצרים, דער אייבערשטער האט געגעבן בצאתכם ממצרים תעבדון את האלקים על ההר הזה, מקבל זיין די תורה, פרעגט מיך די קשיא, דאס איז מקבל זיין די תורה, איך איז דאך ערשט געווען שפעטער, האט מען נאכנישט געהאט קיין זכות בשעת יציאת מצרים. נאר דאס ענין קען זיין אזוי, מען פרעגט די קשיא, אידן זענען געווען אין מצרים 210 יאר, די שעבוד איז נישט געווען קיין נישט געווען קיין 210 יאר אויך נישט. טראכט, עס איז דא כמה מדרשים וויפיל יאר איז געווען די שעבוד. טייל זאגן די שעבוד איז געווען פ"ו שנים, טאקע אזוי ווי מרים איז געבוירן געווארן, זי איז געווען זעקס יאר עלטער פון משה רבינו, איז געווען פ"ו שנה איז געווען די שעבוד. די באמת שטייט דאך אין פסוק אז עס איז געווען אין מצרים 430 יאר, זעט מען אסאך מדרשים זאגן אז די גזירה איז געווען נישט 400 יאר נאר 430 יאר, זאגן ת"ל, אזוי אזוי ברענגען זיי ארויס. פינף מאל 86 איז ת' איז ת"ל. דאס הייסט א פיפטל פון ת"ל איז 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 געווען די איז געווען די פאקטישע שעבוד. און אזוי איז מען ארויסגעגאנגען פארן פארן זמן. דא איז דא פארשידענע קדמונות ברענגען אראפ, טייל זאגן א איד א איד האבן געהאט די דין ווי עבד כנעני, און אזוי ווי די מצריים האבן געשלאגן אידן, און מ'איז ארויס בשן ועין, ווייל פשוט מ'האט זיי געמאכט פאר בעלי מומין, דער חיד"א אליינס ברענגט עס ברענגט אויך אזוי אראפ, האט זיי געמאכט פאר בעלי מומין, ממילא אז מ'האט געהאט בעלי מומין איז מען ארויס בשן ועין, אנדערע זאגן ניין, מ'האט געהאט א דין ווי א ישראל, ווי מ'האט געהאט אן עבד עברי, א עבד עברי גייט נישט ארויס בשן ועין, וויאזוי איז מען, אדער א עבד עברי דארף מען באצאלן, אויב מ'איז מזיק אן עבד עברי דארף מען באצאלן פינף פינף זאכן, ווייל אזוי מזיק א איד, איז דא נזק. צער ריפוי שבת בושת. שבת האט מען נישט געדארפט באצאלן ווייל מען זיי האבן געדארפט זיי האבן געדארפט זיין עבדים, אדער די אנדערע פיר, נזק, צער, ריפוי און בושת האט מען האט מען געדארפט באצאלן, דאס איז דאס איז פיר חלקים, איז וועגן דעם איין חלק א פיפטל האט מען געדינט, און פיר חלקים איז מען ארויס אזוי ווי מען האט זיי מזיק געווען זענען זענען געווארן בעלי מומים, מילא איז מען ארויס קעגן די פיר חלקים וואס מען האט געדארפט וואס די נשיאים האבן געדארפט באצאלן נזק, צער, ריפוי און בושת, קעגן דעם איז מען ארויס, אזוי ברענגען זיי. די פשטות איז, אידן זענען געווארן בעלי מומים, קומט אויס זענען געווארן אין מצרים זענען געווארן בעלי מומים. משה רבינו האט געפרעגט די קשיא, וכי יוצאי בני ישראל ממצרים, ס'איז דאך נאך פארן זמן, ווי קען מען ווי קען מען ארויסגיין? דער אייבערשטער געבן צו אחרית הימים מצרים תעבוד מכל ההר הזה מ'וועט מקבל זיין די תורה, מקבל זיין די תורה אין פרשת משפטים אין פרשת דארט שטייט ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, דארט שטייט אז מ'איז מזיק א איד דארף מען באצאלן די פינף דברים, ממילא מכח די פינף דברים צו דעם איז מען ארויסגעגאנגען פון מצרים. מצריים האבן געמאכט אידן פאר בעלי מומים, אידן זענען געווארן, איך האב אזוי געהערט אזוי, עס איז דא א ווארט, א אינטערעסאנט ווארט, וואס דער מאטעלע סטייפלער אין פלא יועץ זאגט, דער אייבערשטער איז א מלך הכבוד, א מלך שהכבוד שלו, האט ער געפרעגט, וואסערע מלך, וואסערע כבוד איז דאס, א מלך הכבוד, דער אייבערשטער איז א מלך אויף קבצנים, אויף כלל ישראל זענען קבצנים, דאס איז א כבוד, דער מלך, ווען די אידן האבן געלט און זענען עשירים, און דער אייבערשטער איז א מלך, מלך ישראל אויף עשירים, דאס איז דאס, דאס פאסט, דאס פאסט אז דער אייבערשטער איז אזוי, אזוי ברענגט ר' מאטעלע סטייפלער, זאגט די סעיף פון דברי חיים, זאגט די סעיף פון דברי חיים, חיים האט געזאגט דאס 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 א מלך, דאס א כבוד, אז ער משה רבינו האט געזאגט, וכי יוצאי בני ישראל ממצרים, מען האט נאך געזאגט אז זיי זענען געווען בעלי מומים, דעם האט דעם האט געפעלט א האנט, דעם האט דער איז געווען א געלעמטער, דער איז געווען א א אזא מום, משה רבינו האט געזאגט, דאס איז דער אייבערשטער גייט זיין דער מלך ישראל אויף אויף דעם האט דער אייבערשטער געענטפערט, צוהכנס עם מצרים תעבוד מכל ההר הזה, מען גייט גיין מתן תורה, נתרפאו נתרפאו כל המומים, אלעס איז דא, דאס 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 איז דאס איז א מלך הכבוד, דאס איז א כבוד פארן אייבערשטן, אז דער אייבערשטער איז א מלך אויף כלל ישראל, יא יעדער איז ברוך השם געזונט, מען קומט דא היינט, היינט זיצט מען דא, מען האט דא הכנסת ספר תורה, עס איז פאר פסח, משה רבינו זאגט, ווען מען ליינט די פרשה פון יציאת מצרים, און מען ברענגט אריין דא אויף דעם מקום, א מקום וואס איז מיוחד וואס מען האט געמאכט פאר די פאר די קראנקע קינדער, ר' מאיר האט עס דערמאנט, עס דערמאנט זיך מיט צוואנציג יאר צוריק צו נאך וויפיל יאר צוריק, שווער צו געדענקען, האלטן חשבון וויפיל יאר, האט מען זיך דערזען ס'איז דא א פראבלעם מיט קראנקע קינדער, וואס טוט מען מיט זיי, ווי זענען זיי? זענען זיי האבן זיך אויפגעהאלטן אין די קאטוילישע אין די קאטוילישע schools, מיטגעזינגען די קאטוילישע קריסטליכע ניגונים, און ס'איז געווען עלטערן וואס נעבעך געווען געשלאגן מיט די קינדער, מ'האט זיי מ'האט זיי גערופן closet קינדער, אזוי אזוי האט מען זיי גערופן, ווייל מ'האט זיי מ'האט זיי באהאלטן אין די closets, און א רחמנות, רחמנות אויף די קינדער, ס'איז געווען א רחמנות אויף די עלטערן, ס'האט דאך געווען, ס'איז נעבעך ס'איז נעבעך געווען אזוי. און טאטע זכרונו לברכה האט אים וויי געטון דאס הארץ פון צער פון אידישע קינדער, האט אנגעהויבן צו מאכן, צו ארויסנעמען, מיט גרינדן א אייגענע school, אייגענע פלאץ ווי זיי זאלן קענען פארברענגען, מ'קען זיי נישט לערנען קיין גמרא מיט תוספות, אדער אנשטאט זינגען דעם קריסטליכן וואס קומט קראץ מיך, די קריסטליכע ניגונים, העט מען זיי אויסלערנען שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, דאס העט מען זיי אויסלערנען. כאטש דאס זאלן זיי קענען, און אויף פסח וועט נישט קענען נאכזאגן א זרע קודש אויף הא לחמא עניא וועט ער נישט נאכזאגן, אדער קען ער זאגן פאר זיין טאטן מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, עט ער זיך טאטע מחיה זיין. דארף ברענגען א תפילין איז אויך א אידיש קינד, און ער זיצט ביים סדר טיש. אסאך אסאך פאלן, אסאך אסאך עגמת נפש, אסאך האט מען געליטן, האט מען געליטן פאר דעם, מ'איז געגאנגען, ברוך השם מען האט אויפגעטון, און היינט אין אלע אידישע געגנטן, אין אלע אידישע געגנטן איז דא א אפטיילונג, א מוסד, אין ווי זיי זענען אין גויאישן פובליק סקול איז דא א ווינקל ווי מען האלט די אידישע קינדער, און אזוי איז עס, אזוי איז אין וויליאמסבורג, אזוי איז אין בארא פארק, אזוי איז אין אלע אין די שטאט, אין דעם גויאישן פובליק סקול און אויסגעבויעט איז דא א ווינקל ווי מען האלט ווי מען האלט אידישע קינדער, מען קען דארט נישט דאווענען, מען דאווענט נישט דארט, אדער מען האלט זיך כאטשיג וואס וואס מען מעג יא וואס מען קען יא, אונז אונזערע קינדער אין קרית יואל טראגט צו יעדן טאג אין בית מדרש דאווענען, יעדן טאג טראגט מען די וואס זיי קענען, זיי קענען דאווענען. מען געבט א חינוך פאר די אידישע קינדער, דער אייבערשטער וועט העלפן דער גואל צדק וועט קומען און אלע אידישע קינדער אויפגעראכטן ווערן, זיי אויך זיין אויך זיין זיין וכל בניך למודי השם, די אלע קינדער די אלע קינדער, אבער ביז דערווייל דעמאלטס וועט זיין מלך הכבוד, זיין א כבוד, דער אייבערשטער זיין מלך, ס'איז א כבוד אז דער אייבערשטער איז א מלך אויף קינדער וואס זיי רעדן נישט און זיי הערן נישט און זעען נישט און פארשטייען נישט, דאס איז א כבוד? כבוד ווען אידישע קינדער זענען געזונט אויף אלע רמ"ח אברים און אויף אלע שס"ה גידים, זיין דער אייבערשטער וועט העלפן, דער גואל צדק וועט קומען, זיין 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 מלך הכבוד. ביז דערווייל דארף מען זען צו טון פאר די קינדער, און מען דארף דאנקען פאר מאיר'ן, זיך אריינגעווארפן בלב ובנפש, געמאכט געעפנט אפטיילונג, זיך אנגעהויבן מיט א אפטיילונג אין קרית יואל, און האט פארשפרייט, עס האט זיך אויסגעוואקסן און צושפרייט אין מאנסי און אין שטאט, אין וויליאמסבורג אין בארא פארק, פארשטייט פארשידענע פארשידענע געגנטן, עס האט געמאכט, עס איז נעבעך איבעראל דא אידישע קינדער, מען דארף זיי צונעמען, ארייננעמען, ארויסנעמען ווארעמקייט. ערנסטקייט, און דער מאיר געבט זיך אוועק און ער ארבעט, ער ארבעט פאר דעם בלב ובנפש, און מאכט יעצט דא אויף דעם מקום, דא זיין א מקום מיוחד, זומער איז נישט געווען קיין קעמפ, קיין קעמפ פאר זיי, זיי זענען אויכעט אידישע קינדער, ווילן אויך ארויסגיין אביסל אויף די פרישע לופט, דא וועט זיין א מקום וואס מען זעט דאס פלאץ ווי עס איז יעצט, ועוד ידו נטויה, מען גייט דא נאך צובויען. מען וועט צובויען דא נאך א גרויסע בנינים, ס'זאל זיין פלאץ פאר א גרויסן פאר א גרויסן ציבור נעבעך וויפיל ס'איז דא, וויפיל ס'איז דא איז זייער אסאך, און אידישע קינדער קענען הנאה האבן, ס'איז א געוואלדיגע ענין, ס'איז א גרויסע שמחה, אידן פארשטייען דאס, ס'טוט א געוואלדיגע חסד, א חסד מיט די קינדער, א חסד מיט די עלטערן, און הקדוש ברוך הוא קוקט צו און זאגט, שטייט איז דא א תנא דבי אליהו, אז אידן זענען ארויסגעגאנגען, ברענגט ער, כרתו ברית, אז זיי זענען ארויס, זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים, כרתו ברית לגמול חסד זה עם זה, אזוי שטייט אין תנא דבי אליהו, אידן האבן כורת ברית געווען, טון חסד איינער מיטן צווייטן, יעצט דא שטייט פאר יציאת מצרים פאר פאר דאס איז דאס איז א בנין פון חסד זה עם זה מען גייט טון א חסד איינער איינער מיטן צווייטן ס'איז א געוואלדיגע געוואלדיגע גרויסע שמחה גרויסע ענין דער אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין צו די גאולה שלימה מ'זאל זוכה זיין די אלע קינדער זאלן אויפגעראכטן ווערן די אלע קינדער מענטשן זאלן זיין געזונט אויך זוכה די קינדער זאלן אויך זוכה זיין צו לערנען תורה מפי הקדוש ברוך הוא אלע זוכה זיין פונקט ווי אלע אנדערע אידישע קינדער, ביז דער אייבערשטער העלפן מיר זאלן טאקע זוכה זיין במהרה, בניסן נגאלו ובניסן עתידין ליגאל, מ'זאל זוכה זיין קעגן צו גיין גואל צדק במהרה בימינו אמן. לחיים, לחיים, לחיים. לחיים, לחיים, לחיים. לחיים, לחיים, לחיים. החג כשר ושמח. אבות חביבי עלי סוכת שלומך. יעצט האבן מיר אן דעם כבוד צו מכבד זיין א ידיד נפש פון מורינו הרב ר' מאיר רבות בשנים, דעם דיין שליטא וואס אין די היינטיגע דור האט א זכיה שוין איבער א יובל שנים וואס דער דיין געבט זיך אוועק פאר די הייליגע סאטמארע קהילה, וואס דער דיין איז נאך אויסגעקליבן געווארן דורכן הייליגן רעבן זכרונו לברכה, און מיר בעטן דעם דיין זאל רעדן אפאר ווערטער לכבוד המאורע, מ'האט מיר דא מעורר געווען איך זאל געבן א הארציגן יישר כח פאר רבי אברהם ווידער וואס האט זיך מטריח געווען דער ראש הקהל אהערצוקומען אזא ווייטע נסיעה, ס'איז נישט גרינג פאר יום טוב, א יישר כח רבי אברהם, וואס שוין בירך את אברהם בכל, יעצט לאמיר הערן ווערטער פון דיין שליטא. זעמיר זיך דא צאמגעקומען יעצט צו א סעודה של מצוה פון דריי באזונדערע שמחות. דאס ערשטע די שמחה פון סיום כתיבת ספר תורה וואס איז געשריבן געווארן דורך הרבני הנגיד החסיד ר' מאיר, מען דארף מדגיש זיין דער ר' מאיר איז מאיר עיני בני ישראל, ער ברענגט אריין אור אין עיני בני ישראל. ס'איז באקאנט וואס ר' מאיר טוט מיט דעם וואס ער האט צוזאמגענומען צובראכענע קינדער וואס די עלטערן זענען געווען צובראכן, מען קען גארנישט ארויסזאגן וואס מען האט אויפגעטון מיט דעם וואס מען האט געמאכט א היים פאר זיי, ס'איז ביידע, ס'איז מאיר עיני בני ישראל פון די קינדער. ער ברענגט אריין אין זיי אן אור תורה, דאס איז דער רבי מאיר, די קינדער, אזוי ווי מען האט שוין אזויפיל מאל גערעדט דערפון, ס'איז געווען אין די ערשטע יארן, ס'איז געווען אזאלכע צובראכענע קינדער, ס'איז נישט אויסגעקומען ער זאל ארויסזאגן א דבר שבקדושה, קיינער האט זיי נישט אויסגעלערנט, מען האט נישט געהאט וואו זיי זאלן גיין, ס'האט געפעלט אין זיי. היינט צו טאג, די קינדער, ס'איז דא אן אור תורה אין זיי, זיי מאכן ברכות, ס'קומען ימים טובים. מען זעט אין זיי א ניצוץ און אור פון קדושה זעט מען פון די קינדער. כ'דערמאן מיך טאקע צוריק ווען ס'איז געוועזן ווען מ'האט אויפגעשטעלט די מוסד און דער ברך משה האט זיך אזוי געשלאגן דערפאר אויכעט, מ'האט געהאט געזאגט מיט מיט לערנען מיט מיט אלע מיני זאכן וואס וועט ארויסקומען פון דעם וואס איז געווארן דערנאך, מ'זעהט, כ'בין הערשט געווען פאר אפאר חדשים צוריק דארטן מיט די קינדער לפי השגתם. זיי האבן געזאגט וואס די ברכה מען מאכט אויף גרעיפ דזשוס, זיי האבן געזאגט וואס מען מאכט אויף מזונות. פשוט מען האט אריינגעברענגט אן אור תורה אין די בני ישראל. דער נאמען ר' מאיר שמא קא גרים, אזוי זאגט איר טאקע אויף ר' מאיר, און דאס איז טאקע דער מאיר וואס ר' מאיר עיני בני ישראל, דאס איז אויף די קינדער. וואס אור תורה, און נאכדעם מיינט מען טאקע מאיר עיני בני ישראל די עלטערן, מען קען זאגן ס'איז געווען צייטן ווען א טאטע וואס האבן געהאט אזאלעכע קינדער איז געווען חושך, מען האט נישט געוואוסט וואס צו טון, מען האט נישט געוואוסט וואו צו לייגן די קינדער, מען האט נישט געוואוסט, מען האט מורא געהאט אפילו צו גיין רעדן מיט איינעם, מען האט געוואלט באהאלטן דעם פיס, מען איז געווען צומישט אינגאנצן, בקיצור, ס'איז געווען א בחינה פון חושך, ווי מען האט נישט געקענט זען א שמייכל אויפן פנים, אן אמת'דיגן שמייכל, זענען נישט געווען בשמחה, זענען אלץ געווען צוטראגן. ס'איז אנגעקומען דער רבי מאיר, און ער האט מאיר געוועזן ארויסגעצויגן פונעם חשכות. א טאטע ווען דאס קינד קומט אהיים, דאס קינד וואס האט געהאט געטראכט ווען ס'איז געבוירן געווארן, האט ער געטראכט וואס ס'וועט זיין, ער האט נישט קענען זאגן, ער זאגט ברכות, ס'קומט ראש השנה, שאקלט ער זיך ביי למנצח לבני קורח מזמור צוזאמען מיט אנדערע אידן. עלטערן קוקן דאס צו, ס'קומט אריין א שמחה, א לעכטיגקייט, אוועקגענומען דעם חשכות, דעם צובראכנקייט, די מ'קען זיין בשמחה, דאס איז אונזער ר' מאיר. דעם ספר תורה וואס ער האט אריינגעגעבן, דאס איז איין שמחה. די צווייטע שמחה איז דעם חינוך בית המדרש וואס מען האט פריער געזאגט, וואס מען וועט דאווענען דא, און ס'וועט זיך רופן דער קאלאשיצער שטיבל, מען וועט דערמאנען דעם קאלאשיצער רב, דאס איז אן עקסטערע זאך, א חינוך הבית מדרש. און די דריטע, דער זמן איז גורם די צוויי שמחות איז אין חודש ניסן, וואס אין חודש ניסן איז דאך דער צירוף ישמחו השמים ותגל הארץ, די אין דעם זמן אין דעם ניסן דעם ישמחו השמים ותגל הארץ, אדער ותגל הארץ נאך א באדייט. מקשר צו זיין די דריי ענינים אין איינעם, דעם סיום כתיבת ספר תורה מיט די אנדערע צוויי זאכן וואס מיר האבן געזאגט, זאגט די הייליגע גמרא אין סוטה, דרש רב שמלאי האט ער געדרשנט תורה תחילתו גמילות חסדים וסופו גמילות חסדים, פאנגט זיך אן מיט גמילות חסדים, דער אייבערשטער האט געמאכט פאר זיי כסין את העור וילבישם פאר אדם און חוה. סופו גמילות חסדים ויגמור אותה בגיא. זאגט די מהרש"א דארטן וואס די כוונה דערפון איז, זאגט ער דאס איז אן הוראה, מען וויל ארויסברענגען די מעלה פון די הייליגע תורה מיט דעם. דער יסוד פון די תורה איז געשטעלט אויף גמילות חסדים, ותורת חסד על לשונה. אין אזר הקודש ווערט אויך צוגעברענגט, דער עץ חיים ברענגט עס צו אין פרשת יתרו, זאגט ער די תורה הקדושה, דער שורש פון די תורה הקדושה קומט פון מידת החסד, און דארט זאגט דער עצי חיים, וועגן דעם האבן די אידן זוכה געווען צו די תורה, ווייל דער שורש פון די תורה איז מידת החסד, און אברהם אבינו איז געווען אויסגעצייכנט מיט מידת החסד, איז אזוי ווי די כלל ישראל זענען דאך אייניקלעך פון אברהם אבינו, וועגן דעם האבן זיי זוכה געוועזן צו די תורה, ווייל אידן זענען גומלי חסדים, וועגן דעם האבן זיי זוכה געווען צו די תורה. אזוי שטייט אין אזר הקודש. על כל פנים, מען זעהט דא פון די גמרא, אזוי אין די מהרש"א זאגט עס, מען וויל ארויסברענגען די מעלה פון די תורה, זאגט צו די מהרש"א, און אזוי ווי ס'איז באקאנט אז די מידת החסד איז נאך מער פון מידת צדקה, און אזוי ווי די גמרא זאגט טאקע דארטן אין מסכת סוכה, רעדט אויס די גמרא אז גמילות חסדים איז מער פון צדקה, גמילות חסדים איז בין לעניים בין לעשירים, צדקה איז נאר פאר עניים, דאס איז בגופו ובממונו, דאס איז נאך מער. על כל פנים, טראכט איין די מהרש"א די גמרא זאגט ער, איז די גרעסטע זאך אין דעם איז מידת החסד, און דאס איז דער אמת וואס רב שמלאי האט געזאגט, ער האט געוואלט ארויסברענגען די מעלות פון די תורה זאלסטו וויסן, שתחילתו גמילות חסדים וסופו גמילות חסדים, על כל פנים סופו איז גמילות חסדים, מ'האט יעצט מסיים געוועזן, יעצט האט מען מסיים געוועזן די פרשה, מ'האט מסיים געווען יעצט די תורה, האט מען מסיים געווען מיט גמילות חסדים, וואס די חכמינו ז"ל רימען אויס וואסערע חשיבות דאס איז, דאס איז גמילות חסדים. און אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט, דאס איז בין לעניים בין לעשירים, ס'איז נישט צדקה וואס מ'געבט נאר פאר אן עני, די גמילות חסד וואס ווערט געטון פאר די קינדער איז אפילו ווען ס'איז דא עשירים, ס'פעלט זיי גארנישט, זיי האבן פרנסה בריווח, נאך מער, זיי האבן פון כל טוב וכי טוב, זענען עשירים, אבער פאר זיי האט מען אויך געטון גמילות חסדים, מיט דעם וואס מען האט, דאס איז נאך מער ווי מצות צדקה וואס מען טוט פאר עניים, דעם גמילות חסדים, אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, ביידע, מען האט מאיר געוועזן עיני בני ישראל פון די צובראכענע נפשות, מען האט אריינגעברענגט אין זיי דעם אור התורה, דעם אור התורה, מען האט אריינגעברענגט די קינדער זאלן מאכן א ברכה לפי השגתם, מען האט אריינגעברענגט קינדער, עס קומט די ימים טובים די הייליגע טעג, קומען זיי אין בית מדרש און זיי האלטן מיט לויט זייער מדריגה על כל פנים, אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, קינדער וואס זענען דארטן געווארן אויפגעצויגן, איך בין געשטאנען איך האב געקוקט, איך האב געזען ווי זיי נעמען א פאר ראש השנה נעמען זיי א מחזור און זיי האבן געזאגט למנצח לבני קרח מזמור געשאקלט, ווער האט אמאל געטראכט וואס וועט מען קענען טון? און באמת פון דא זעט מען טאקע, איך האב פריער געזאגט אויכעט אז די צירוף איז ישמחו השמים ותגל הארץ, אז ס'שטייט אין זוהר הקדוש אז די אבות הקדושים קומען אראפ ווען ס'איז דא שמחת בניהם, ווען איינער איז מלמד את בן חברו תורה כאילו ילדו, דאס מסירות נפש וואס דער רבי דער ברך משה האט געהאט, וויפיל מען האט אים חוץ מבליסטראות, מען האט אים געוואלט דאס אויך, מען האט אלעס אויף דער וועלט האט מען געוואלט טון אויכעט, ניין וואס וועט זיין מיט די צובראכענע קינדער? אה, דאס איז דער המלמד את בן חברו כאילו ילדו, דאס גייט ארויף אויף די קינדער. און וועגן דעם איז יעצט ביי אונזער געלעגנהייט איז ישמחו השמים ותגל הארץ, ותגל הארץ איז דא די שמחה פון די עלטערן וואס זיי פרייען זיך, זיי קוקן צו, זיי דערמאנען זיך ווען דאס קינד איז געבוירן געווארן האט מען געמיינט וואס וועט זיין מיט דעם קינד, ווי זאל איך קענען דאס דורכטראגן, איך וועל האבן א קינד, ווי זאל מען דאס, מען האט נישט געוואוסט, מען האט זיי געמוזט שיקן אין פובליק סקול, דאס האט זיך דער גאנץ ווייל וואס זאלן זיי גיין אין פובליק סקול וועט זיין בעסער, און היינט צו טאג ווען ס'קומט אן און מען זעט ברוך השם זיי זאגן, זיי זאגן דברי קדושה, זיי זאגן דברי תורה, און דער אנדערע, און די אנדערע בחינה פון דעם ר' מאיר וואס איך האב פריער געזאגט, ר' מאיר עיני בני ישראל פון די עלטערן זאלן נישט ארויסגיין פון דעם חשכות, ממילא איז דאך זייער פאסנד די צוויי אינאיינעם, זיי פאסן דאס אז מען האט געמאכט יעצט דעם סיום אויף ספר תורה, וואס די חכמינו ז"ל זאגן אונז אז דער סופו איז גמילות חסדים, דאס דעם סופו, געווענליך איז מען דאך מקשר אלץ מאכט זיך א סיום פון סוף סוף צום אנפאנג, און אויך אין אלע בעל דרשנים מען מאכט דאך מען מאכט דאך אין די הדרנים זאגט מען דאך אלץ מען האט געענדיגט וזאת הברכה מיט בראשית, דא האמער א פערטיגן הדרן, סופו גמילות חסדים ותחילתו גמילות חסדים, דאס איז א הדרן וואס די חכמינו ז"ל זאגן אונז, און און ס'איז טאקע געטון געווארן אין א בית מדרש וואס איז נתחנך געווארן, און טאקע אין דעם אויף אזא מקום וואס איז געבויט אויף גמילות חסדים, דער גאנצער פלאץ איז דאך אויף דעם געבויט צו טון גמילות חסד, און ס'איז געטון געווארן אינעם זמן פון ישמחו השמים ותגל הארץ, און וויל צוזאגן נאך א זאך אויך וואס די שייכות האט. דער רבי זאל זיין געזונט האט פריער דערמאנט דעם תנא דבי אליהו אז ווען אידן זענען ארויס פון מצרים האבן זיי כורת ברית געוועזן לגמול חסד זה עם זה, און דאס איז געוועזן אין ניסן ווען ס'איז געווען יציאת מצרים, איז דאך ממילא פאסנד טאקע אז אין ניסן דאמאלס ווען אידן האבן געהאט געזאגט זיי האבן כורת ברית געוועזן אז מ'וועט אז מ'וועט גומל חסד זיין זה עם זה, פרייט מען זיך יעצט מיט מיט דעם, מיט דעם וואס מ'האט געקענט אויסשטעלן אין אזא מקום אז אידן זאלן קענען גומל חסד זיין זה עם זה. דער אייבערשטער זאל טאקע העלפן פאר אונזער אנפירער, פאר אונזער ר' מאיר'ן, כ'האב שוין פריער געהאט געזאגט אלעס, מיט אלע זיינע קינדער, זיי העלפן צו, זיי האבן אויכעט א יד, און ס'מוז, מען מוז נאכאמאל ארויסזאגן דאס, אז דאס אלעס ווערט געטון מיטן הארץ, ס'איז נישט מען מאכט נאך א מוסד, מען קען מאכן אהער און אהין, דא ווערט עס געטון ארגינעל ווייל ס'איז געבויט געווארן מיטן יסוד, מיט דעם אז מען זאל העלפן, זאל זאל דער אייבערשטער העלפן פאר ר' מאיר מיט אלע קינדער, מיט אלע יוצאי חלציהם, דער אייבערשטער זאל זיי העלפן, געבן, באצאלן. שפע, ברכה והצלחה און עס זאל ברענגען שמחות, און ס'זאל טאקע זיין, מען זאל זוכה זיין מקבל זיין דעם יום טוב, הייליגן יום טוב פסח, מען זאל מען זוכה זיין מקבל צו זיין פני משיח צדקינו במהרה בימינו באנפין נהירין אמן. אין אמעריקע זאגט מען אז די לעצטע אויף די מען לאזט די בעסטע פאר די לעצטע, די לעצטע דרשה וואס אונז גייען מיר דא הערן היינט פון דעם פה מפיק מרגליות, ער דארף נישט קיין שום אינטערדאקשן, מורינו הרב ר' שלמה רובין שליט"א וועט מהנה זיין דעם עולם. מורי ורבותי, בנוהג שבעולם, מען רופט א רעדנער צו א מסיבה, דארף ער זיך אהערשטעלן פארשידענע אינטערעסאנטע דברי תורה מיט מדרשים, אויפטרעפן נייע געדאנקען מיט מעשות, משלים, סיפורי צדיקים, ער מוז דאך דא עפעס האבן א געוויסן שייכות, טייערע אידן, בראש וראשון ידידינו יועץ ידיד נפש כל חי הרב ר' מאיר מיט אלע מיטארבעטערס און מיטהעלפערס העוסקים במלאכת הקודש. איך בין נישט דא אלס רעדנער, איך וויל רעדן אפאר ווערטער לכבוד המאורע צו די חשוב'ע מיטהעלפערס, די גאנצע המספיק סטעף, ווי מען רופט עס די גאנצע המספיק משפחה. יעדער ווייסט מיין שייכות דא. כ'האב מיך צוגעגרייט דברי תורה, אבער איך מיין כ'גיי רעדן, כ'האב דא מיטגעלעבט, ס'האט זיך מיר איבערגעשפילט אין קאפ אסאך מאמענטן און זכרונות און געדאנקען וואס אזא מאורע המספיק איז ברוך השם אנגעקומען צו אזא דערהויבענעם טאג, מען פארברייטערט און מען איז זיך מרחיב, וויל איך פשוט ארויסגעבן די געפילן, יעדער דארף חיזוק אין די עבודת הקודש, נישט ווייניגער און אוודאי מער, ווייל ס'איז זייער א שווערע ארבעט. דער פעטער דער רבי זאל זיין געזונט און שטארק האט דא פריערט גערעדט, ר' מאיר האט גערעדט, הגאון דער דיין שליט"א האט גערעדט. איך וויל פארציילן וואס דאס מיינט א המספיק האום. איך געדענק נאך ווי היינט. איך וועל נישט אויפהאלטן דעם עולם מיט קיין זכרונות ווייל ס'איז זייער זייער לאנג. איך האב נאך געוואוינט אין מאנטריאל. האבן מיר געהאט דעמאלס אין שטוב, נישט מער געדאכט פאר קיין שום איד, צוויי נישט געזונטע קינדער. דאס איז עס געוועזן. נאטירליך מ'האט חתונה יעדער וויל וואוינען לעבן די עלטערן. מ'האט זיך געמוטשעט מיט טערעפי, מ'איז געגאנגען דא און דארט, ס'איז א לאנגע מעשה. וואס האט געמאכט די מכה בפטיש און זאל מען נעמען דעם וואנדער שטעקן דעם לך לך קיין קרית יואל? ס'איז געקומען די צייט, דאס קינד איז געווארן אלט פיר יאר, דריי, דריי א האלב, און מ'איז געגאנגען צו דעם סענטער, מ'האט אים שוין געמוזט אריינגעבן כמו סקול צו וואס ס'איז, מ'האט א, דער פעטער האט גערעדט, מ'האט געזינגען קריסטליכע ניגונים, ס'איז דארט געווען א א א קריסטמעס טרי, די אלע, מ'האט געפרעגט צו מ'וועט קענען, אונז צו מיר קענען ברענגען כשר'ס און מ'זאל זען אז מ'זאל דאס געבן, און די תשובה איז געווען ניין. און דארט האט זיך עס געענדיגט, ס'נישט געווען מער קיין שאלות, האבן מיר געוואוסט עס פארפאלן, וועט מען פרובירן זומער אין קרית יואל, מיר זעמער דא ביזן היינטיגן טאג, לאורך ימים ושנים טובים. דעמאלס איז געוועזן א תקופה, מיין צווייטע קינד איז אריין אין שפיטאל, איך בין נאך געוועזן, די פאפירן זענען נאכנישט געוועזן מסודר, און ס'האט אויסגעקוקט ווי אלעס פאלט צאם. שווער מאריך צו זיין. איך בין אריבערגעלאפן צום רעבן זאל זיין געזונט צום פעטער, און ער האט אויפגעהויבן דעם טעלעפאן, אנגערופן ר' מאיר'ן ער זאל מיך אויפנעמען און פרובירן צו העלפן. די אפיס איז נאך געוועזן אין שאפינג סענטער אין די הייעך, כ'בין דעמאלס אריבער צו ר' מאיר'ן, איך בין זיכער ער געדענקט עס, כ'מיין דרייפערטל שעה זעמיר געזעסן. אין זאכן, ער האט זיך אריינגעלייגט אין זאכן, ברוך השם, דעמאלס זענען אריינגעפאלן אין פלאץ. דאס קינד האט אנגעהויבן צו גיין אין שערי חמלה אין סקול דיסטריקט. יענעם זומער וואס איך בין אנגעקומען איז מיין צווייטע. עליו השלום נישט געזונט געווארן, ער איז אריין אין שפיטאל, געווען דארט זעקס וואכן גאנץ תשרי, פון חצי אלול גאנץ תשרי, מען האט אים שוין נישט געקענט אהיים נעמען, געפארן אויף א יאר אין א האום אין אלבעני, הייסן א ריהעב, א לאנגע מעשה. נאך אלבעני איז געווען כלתה נפשינו, מען זאל אים קענען צוריק אהיים נעמען. די מציאות איז געוועזן אבער עס איז נישט געוועזן קיין מציאות וואס איז געוועזן מעגליך, ס'האבן עס נישט ממש מ'האבן געשפירט אז מען טראגט עס נישט דורך. כ'געדענק דעמאלס בין אריבערגעגאנגען צום זיידן זכרונו לברכה, די רבי די ברך משה, די נידון איז דעמאלס געוועזן צו מען זאל אריינלייגן אין אונזער היים די ערשטע האום פון המספיק ווייסט יעדער, ICF, אונזער היים, צו מען זאל צו. ער האט אונז דעמאלס געפרעגט אזוי, זאג מיר אמת'דיג, וואס איז די טובה פאר'ן קינד, ער זאל זיין אין שטוב צו ער זאל זיין, און ער האט געפרעגט מיין רעבעצן, וועט איר זיך קענען אזוי אפגעבן ווי מען האט זיך אפגעבן דארט? און מיט דעם האט ער געמאכט די זאך. וואס וויל איך צוקומען? דאס איז געוועזן תשס"א, סוף תש"ס, ניין ניין וואס רעד איך? נ"ט. ער איז דארט געוועזן אין אונזער היים ביז תשע"ד, ביז ער איז נסתלק געווארן. אסאך יארן. טייערע אידן, מען זאל מסביר זיין פאר די עוסקים במלאכת הקודש וואס דאס מיינט אז מען ווייסט אז מען האט א קינד, ס'איז נישט אין שטוב, אבער ס'איז אין א אידישע סביבה, א פלאץ ר' מאיר האט אוועקגעשטעלט, ס'איז דארט דא משפחות, מען מאכט קידוש, מען פירט שבת'דיגע סעודות, אלע היימען פון אונזער היים גייט אן א אידישע היים, ווער קען פארגעסן, מען איז היינט אויפגעשטאנען פון די שבעה, פון די אומפארגעסליכע, אזויפיל יארן געארבעט מיסיס בראך עליה השלום, זי האט אנגעפירט יארן לאנג די אונזער היים. ווער קען פארגעסן די הכנות צום פסח? ר' מאיר האט אוועקגעשטעלט, פסח אין א האום דארף זיין אזוי ווי פסח אין אן אנדערע שטוב. כאטשיג א גרויס חלק פון די קינדער, איך מוז זאגן, פרעגן נישט קיין מה נשתנה, אבער זיי זיצן אלע ביי א סדר טיש ווי מען הערט ווי א צווייטער פרעגט מה נשתנה. מורי ורבותי, איך וויל דא פשוט פארציילן א מעשה, איך האלט ס'א זכות הרבים. איך בין געוועזן דארטן דערביי, געווען א טאטע, געהאט א קינד וואס האט געהאט זייער אן ערנסטע העלט אישו ווי מען רופט עס, וואס מען האט געמוזט אפערירן, דאקטוירים האבן געזאגט אויב מען אפערירט נישט, נישט מעגליך ער זאל זיך קענען ציען ווייטער. אזא קינד לייגן אונטערן מעסער דארף מען נישט מסביר זיין, איז אויך נישט קיין מוציא מיט האניג. די עלטערן זענען געווען ביי די דריי גרעסטע דאקטוירים אויף דעם געביט אין ניו יארק און אין באסטן. עס איז געווען א ספק א ספק מען האט נישט געוואוסט ווי זיך אן עצה צו געבן. די עלטערן האבן באשלאסן זיי ווילן הערן פון א רב א פסק הלכה, זיי האבן זיך אויפגעהויבן אראפגעפארן קיין ארץ ישראל צום גרויסן גאון דער בעל שבט הלוי זכרונו לברכה קיין בני ברק, איך בין דארט געווען אין שטוב, מען האט אים אראפגעלייגט די שאלה, ס'איז געווען נאך פסח אזוי ווי יעצט נאך פסח, שוין געווען הייס אין ארץ ישראל, די עירקאנדישאן האט נאכנישט געארבעט, איך זאג עס מיט אלע פרטים ווייל איך האב דאס מיטגעלעבט, איך געדענק ס'איז געווען אזא אזא ערנסטקייט אין די לופט, ס'איז געווען א פענסטער אפן, מען האט אראפגעשטעלט די שאלה, שבט הלוי האט אויסגעפרעגט פונקטליך דעם גאנצן מציאות, די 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 ריסקס, וויפיל פערסענט ס'איז אזוי אזוי, ער האט געוואלט פארשטיין. די עלטערן ענדיגן. ער בלייבט שטיל אפאר מינוט און ער ענטפערט, איר מעגט, איר מעגט מאכן, דעת, זה הלשון, דעת תורה זאגט איר מעגט מאכן די אפעראציע. איר זענט נישט מחיוב, איר מעגט. דער טאטע רופט זיך אן רבי, אונז האבן באצאלט שפעזן פון חוץ לארץ, מיט די תשובה קען מען אונז נישט אהיים פארן. פרעגט ער וואס איז? זאגט ער אונז זעמיר יונגע קינדער, געווען א יונג קאפל, יונגע קינדער וואס אונז קען מען נישט מאכן אזא באשלוס, ווי אזוי דער רבי העט זאגן אזוי העט זיין. ער האט אפילו געפרעגט, וועמען נאך האט איר געפרעגט? ווי איינער זאגט, האבן זיי געזאגט, ניין, אונז זעמיר אונז האבן קיינמאל, אונז קומען צום רעבן. איך געדענק ווי היינט, ער האט אנגעהויבן צו שוויצן, זיך פארמאכט די אויגן, טיף געאטעמט, און געטראכט און געטראכט, און וואס איז געווען די נעקסטע דיבורים? ס'קינד קען רעדן? ניין. הערן יא? מ'ווייסט נישט, ער רעאגירט נישט. מ'פארשטייט אזוי. ער איז אין א אידישע סביבה, ער הערט א אידיש, ער הערט א אידיש ווארט, אוודאי. דאס איז געווען א, דאס איז געוועזן א קינד פון איינע פון די היימען. קידוש, האבן אנגעהויבן צו זאגן וואס מ, צו די הקפות נעמט מען אים אין בית מדרש. נו, אזוי איז הערט ער דאך דברים שבקדושה. ער האט געלעבט אזויפיל יארן ביז יעצט, זאל מען אים צוגעבן נאך יארן. הערן דברים שבקדושה איז אויך א מורא'דיגע זאך, און אנגעווינטשן, און דאס איז עס געוועזן. די סוף פון די מעשה איז, דאקטוירים האבן געזאגט נאך א וואך, פאר א וואך זאל מען נישט, עס האט געלונגען, פאר א וואך זאל מען נישט חלומ'ען ער וועט זיין אראפ פון אלע מאשינען. ס'איז געווען אונטער 24 שעה נאך די אפעראציע וואס מ'האט שוין, מ'איז געבליבן אין ICU, מ'איז שוין געווען אראפ פון רעספירעיטאר פון אלעם, ס'איז געגאנגען עד אין לשער געשמירט. טייערע אידן, וואס דאס מיינט קינדער וואס קענען נישט רעדן, קיין דבר שבקדושה נישט געהאט די זכי' ארויסצוזאגן פון מויל, זיין אין א אידישע סביבה ווי מען הערט א אידיש ווארט, וואס פאר דעם האט מען גע'פסק'נט מען זאל לייגן אונטערן מעסער, איינשטעלן אויף א ערנסטן ספק נפשות, ווייל דא איז אוודאי סכנה, ס'זאל בלייבן אזוי ווי ס'איז און אזוי העט אים צוקומען יארן וואס קען זיין ער העט נאך קענען הערן אריינכאפן דברים שבקדושה. קען מען אונז פארשטיין וואס מיינט לעבן אין די התעסקות אין די חסד וואס קומט ארויס וואס ר' מאיר האט דא אוועקגעשטעלט וואס דער ראש וראשון איז די ערליכע חינוך, די אידישע חינוך, מיטן שלימות אזוי ווי עס איז ביי יעדן איינעם אין שטוב. מען קען זיך נישט פארשטעלן וואס דאס מיינט פאר די קינדער און וואס דאס מיינט פאר די עלטערן. כ'וואלט נאר צוגעלייגט אזויפיל, אבן מאסו הבונים היתה לראש פינה, מאת השם היתה זאת היא נפלאת בעינינו. ביי ר' מאיר איז דאך די גרעסטע זכיה א קאלאשיצער שטיבל. דארף מען דאך איבערזאגן א ווארט פון הייליגן קאלאשיצער רב, זכותו יגן עלינו השם ינקום דמו. אין דברי חנה איז געדרוקט א ווארט פון קאלאשיצער רב, מ'ווייסט מען צדיקים יעדע איד מיט זייערע תורה מצוות און מעשים טובים ווערט געבויט די בית מקדש של מעלה, די הייליגע ראפשיצער רב, די זרע קודש, ובני עושה בקרוב בימינו. זאגט אבער דער ראפשיצער רב, וועלכע מצוה בויט וועלכע שטיין, ס'איז דא פארשידענע פלעצער, ס'ווענדט זיך שוין ווי אזוי די מצוה ווערט געטון, א צדיק בויט אויף א הייליג פלאץ, גאר א הייליג פלאץ, א פשוטע איד בויט א פשוט'ן שטיין, זאגט די הייליגע קאלאשיצער רב, וועלכעס מצוה בויט ממש אין קדשי קדשים, ס'שטייט נועם אלימלך והצנע לכת עם אלוקיך, א צדיק איז אזוי בהצנע לכת אפילו פון זיך אליין, ער ווייסט גארנישט וואס ער טוט, ער מיינט אלץ ער האט קיינמאל גארנישט געטון, הצנע לכת עם אלוקיך, נישט נאר פון יענעם, פון זיך אליין אויך. זאגט דער קאלאשיצער רב, די מצוות וואס דער וואס טוט עס ווייסט אפילו נישט וואס ער טוט, דאס איז די העכסטע פלאץ, די העכסטע שטיין אין קדשי קדשים זעלבסט. אבן, דער שטיין אין בית המקדש, מאסו הבונים, וואס די צדיקים וואס בויען דאס, זענען דאס נישט מחשיב, ס'איז פול מיט פניות, ס'איז גארנישט, היתה לראש פינה, דאס וועט זיין מורי ורבותי, נישט ר' מאיר זאל זיין געזונט, און נישט די אלע עוסקים במלאכת הקודש, קיינער קען נישט פארשטיין די חשיבות פון די גמילות חסד פון אזא קעמפ, וואס דאס מיינט פאר קינדער וואס איז בהצנע לכת, ווייל זיי ווייסן אויך גארנישט וואס זיי טוען, ס'ריין אלע דברים שבקדושה וואס קומט ארויס פון דא, פון די אלע קינדערלעך איז ריין אן פניות, ס'איז זיכער ס'איז א געוואלדיגע מאירה אין הימל, היתה לראש פינה, דאס איז א געוואלדיגע יסוד וואס לאזט זיך גארנישט זאגן. כ'וויל מסיים זיין מיט א מעשה וואס כ'האב אמאל געהערט פון ר' מאיר'ן, מיט דעם בין איך פארטיג. ר' מאיר האט מיר אמאל פארציילט אן ענין וואס ער האט זוכה געווען מקבל צו זיין א הוראה פון רבי'ן זכרונו לברכה, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. דער רבי האט זיך אויסגעדרוקט אמאל אויף אזא סארט קינד, האט ער געזאגט בלשון קדשו מען זאל מאכן פאות, זאל ער כאטש האבן א אידישע צורה, דאס איז געווען לשונו הקדוש. איך האב מיך דערמאנט פון די מעשה, מ'האט דא היינט מחנך געווען א קעמפ. א' שופטים תשט"ז האט דער רבי מחנך געווען מחנות רב טוב, יעדער ווייסט. ס'דא א לאנגע תורה וואס דער רבי האט געזאגט. דער רבי האט געזאגט אז אין אלע קעמפס ווי מ'לערנט און מ'דאווענט דא קדושת ארץ ישראל. האט ער געזאגט אבער קדושת ארץ ישראל דארף מען דאך האבן א צלם אלוקים דערצו, שלש פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני ה' אלוקיך, מיטן צ נו ווער קען זאגן מען האט א צלם אלוקים? האט דער רבי אבער אזוי געזאגט, מען גייט דא מחנך זיין קינדער וואס גייען גיין דעם אלטן אידישן לבוש מיט פאות, מיטן אידישן גאנצן חיצוניות'דיגן לבוש, דאס איז דאך אויך א בחינה פון צלם אלוקים, האפט מען אז מען וועט האבן דעם צלם אלוקים בשלימות, עט דער פלאץ האבן קדושת המקדש ווי ס'באדארף צו זיין. מורי ורבותי, די פלאץ גייט זיין קינדער וואס עלטערן האבן זוכה געווען אז ס'איז געווען אידן וואס האבן זיי ערמעגליכט אז זייערע קינדער זאלן כאטש האבן די אידישע צורה בשלימות, זאלן האבן דעם צלם אלוקים, זיין צווישן אידן, צווישן חסידישע אידן, צווישן היימישע אידן, די קאפל מיט די פאות און די בר מצוה בחורים וואס דרייען זיך ארום, עלטערע בחורים מיט בארד און פאות, יעדער ווייסט, יעדער זעט, איז זיכער דער פלאץ וואס מ'איז יעצט מחנך עט האבן קדושת המקדש, און אוודאי עט דאס זיין די גרויסע התקרבות פאר די גאולה שלימה. אשריכם ואשרי חלקכם די אלע אידן וואס האבן די זכי' דא צוצוהעלפן, כ'וויל אנווינטשן פאר ר' מאיר'ן די גרויסע בעל שמחה, ממני ראו וכן עשו, ס'האט זיך אסאך ווי מ'האט געשמועסט, מ'האט אסאך זיך אפגעלערנט, די פיאניר אויף מסירות נפש פאר דעם ענין, זאלן די אייבערשטער בענטשן מיט בני בריכי חיי אריכי מזוני רויחי, רב נחת ושמחה והשפעות טובות מיט לאנגע געזונטע געבענטשטע יארן, קענען אויפטון ווייטער למען הכלל ולמען הפרט בתוך הרחבת הדעת, די אלע עוסקים במלאכת הקודש זאלן זען רב נחת ושמחה, זכות פון הייליגן קאלאשיצער רב שעל שמו נקרא הבית הגדול והקדוש הזה, האט מען נעבעך נישט געלאזט קיין זכר נאך זיך, מען האט אים אלעס אויסגעהארגעט, עטליכע און זיבעציג נפשות האט געציילט זיין משפחה, ס'איז זיכער א נחת רוח בגנזי מרומים, זאל ער זיין א גוטער בעטער, השם ינקום דמו, זיין א מליץ טוב פאר אונז אלע, פארן כלל ישראל אלע זוכה זיין צו א כשר'ן ליסטיגן יום טוב בניסן נגאלו, בניסן עתידין ליגאל, בביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן. הארציגן יישר כח פאר מורינו הרב ר' שלמה רובין שליט"א די פה מפיק מרגליות, איך וויל נאר דא צולייגן איין נקודה נאכדעם גייען מיר אונז האבן די פרעזענטעישן פון מורינו הרב ר' מרדכי אילאוויטש דער באוויסטער בדחן. איך בין זיכער אז דער עולם וועט אוודאי הנאה האבן פון אים, איך וויל נאר צולייגן דא נאך איין וויכטיגע נקודה. רבותי, איך וויל איבערגעבן פון טיפן הארץ א הארציגן יישר כח פאר ר' מאיר און פאר זיין זון מורינו ר' הערשל, א זאך וואס קיינער האט נישט ארויסגעברענגט, המספיק איז היינט בלי עין הרע א ארגאניזעישן וואס ארבעטן דארטן הונדערטער מענטשן, כמעט אלע וואס ארבעטן אין דעם ארגאניזעישן זענען היימישע אינגעלייט און היימישע אידן און היימישע פרויען. הונדערטע און הונדערטע פרנסות דרייט זיך ארום דעם ארגאניזעישן. איך האב א טוי ביזנעס, היינט איז א וועלט וואס מען קען אלעס קויפן אנליין, און איך שטעל מיך דא אויף צו זאגן א שכוח פאר ר' מאיר, מען קויפט איין נאר ביי היימישע אידן, און עטס געטס אסאך פרנסה פאר היימישע אידן, און איך בין געזעצן ביי רבי הערשל אין אפיס אפאר חדשים צוריק, וויאזוי קען מען מאכן אז די קינדער זאלן, ניין דאס איז נישט גענוג, ברענג עפעס בעסער, די זאך איז א זאך וואס מ, וויאזוי שטייט דארטן ביי דוד המלך, צאו התפרנסו זה מזה, גייטס ארויס ברענגטס פרנסה איינער פארן צווייטן, און דאס איז די גרעסטע גמילת חסד וואס מען קען טון מיט געזונטע מענטשן, המספיק טוט חסד מיט געזונטע און חסד מיט נישט געזונטע, און ר' מאיר האט מיר איינער געזאגט דא, איינער שווארץ, איך מיין ער הייסט משה לעזער שווארץ, אז ער איז מהנה אלע דריי סאטמאר רעבעס, מאיר איז ראשי תיבות די נאמען פון רעבין זכרונו לברכה, די נאמען פון ברך משה, און להיבדל לחיים טובים וארוכים די נאמען פון היינטיגן רעבין, סא ר' מאיר איר זענט מהנה אזויפיל אידן, זאל אייך דער אייבערשטער העלפן חילכם לא ירעו, וחפץ השם בידכם יצליח איר מיט אייער גאנצע משפחה לאורך ימים ושנים, יעצט זאל מיר האבן דעם כבוד, מיין חשוב'ער ידיד, דער הערליכער שיינער קאמפאזיטאר, דער הערליכער שיינער בעל מנגן, דער הערליכער שיינער בדחן, מורינו הרב ר' מרדכי אילאוויטש, זאל מהנה זיין דעם עולם. ווי אדער הי איז אנגעקומען דערצו נאך אן הוספה אין המספיק'ס מסורה, א קביעות מזוזה, א חנוכת הבית, אינאיינעם מיט הכנסה ספר תורה. יבנה ביתו, אזא שיינע מקום, א הערליך אידיש הויז. והוצאתי אתכם, אוי אוי והוצאתי, יבנה ביתו, ביתו בקרוב. ובמהרה נאך א דרגה יתירה, מיט כוחות עד אין סוף. ובמהרה די נשמות טייערע דא פארברענגען בקרוב. א קעמפ בני בנינים פאר די קינדערלעך וואס ווארטן דערויף, אויפבויען בני ווי תורה תהא בני ביתך בקרוב יבנה ביתו אזא שיינע מקום א הערליך אידיש הויז. והוצאתי אתכם אוי אוי והוצאתי יבנה ביתו ביתו בקרוב. זיצט ר' יענקל אין געשעפט און ער שלייפט דארט דיימאנטן, זיינע טעגליכע אויפפירונגען. יעדער ווייסט ביי אים מען טרעפט רינגלעך קייטלעך און בריליאנטן, הערליכע צירונגען, כלים פון זילבער און גאלד, וואס יעדער מענטש וואלט נאר געוואלט, תכשיטים פון אלע סארט, א הערליך אויסוואל טרעפט מען דארט. געווענטליך קומט אריין ביים טיר א מחותן א גביר, קויפט א קייטל פארן שידוך שליסן, דער א רינגל פאר א כלה, ער סערווירט די קונים אלע און ענטפערט וואס זיי ווילן וויסן. איין טאג עס פאלט שוין די נאכט, איבער א דיימאנטעלע זיצט ער פארטראכט, די זייגער קלאפט שוין אכט, דאס געשעפט איז שוין לאנג פארמאכט. פלוצלינג ער הערט א קלאפ. פון די מחשבות, ער געט זיך א דערכאפט. ווער קומט דא אין געשעפט אזוי שפעט? ער קוקט ביים טיר און גלייבט נישט וואס ער זעט. א קליין קינד קלינגט דארט די בעל. א יונגעלע קוקט אריין ביים שוועל. דאס קינד אזוי בא'חנ'ט, האלב פארשעמט און האלב פארוויינט. און מיט בעטעדיגע אויגן קוקט אריין. רבי יענקל ווייסט נישט וואס דארף דא זיין. די געשעפט איז שוין פארמאכט ס'איז נאכן זמן. וואס וויל א קינד אין געשעפט מאן? עפענען דעם טיר פארן קינד עט ער. וואס ווילסטו יונגעלע? ער פרעגט א פארוואונדערטער האלב שטאמלדיג ענטפערט אים דאס יונגל. איך בין געקומען קויפן א רינגל. שטאמלדיג ענטפערט אים דאס יונגל, איך בין געקומען קויפן א רינגל. ווי? יונגל? ביסט געקומען קויפן א רינגל? וויפיל געלט האסטו? א סינגל? די אויגן פון דעם יונגל שרייען, ער דארף נישט רעדן גארנישט, עס שרייט ארויס תמימות מיט רחמנות אויסגעמישט. רבי יענקל פארשטייט עפעס פאר דא גייט, ער האט נאך קיינמאל געהאט אזאנס. דאס קינד זאגט אים, היינט איז די געבורטסטאג פון די מאמע מיינס. דאס יונגעלע שלינגט אן אטעם, א טרערעלע פאלט און רינט. פאר דריי יאר צוריק האט מיין מאמע געבוירן א נישט געזונטע קינד. מיין מאמע איז א גיבור, זי רייסט זיך איבער פאר מיין שוועסטער טאג און נאכט. כאטשיג ס'איז שווער, פיל מאל א טרער, זי ווערט נישט אפגעשוואכט. דאס אינגל זאגט, מיין שוועסטער קען נאך נישט גיין, זי קען נאך נישט רעדן הויעך, אבער איך וויל מיין מאמע זאל וויסן אז ס'קומט זיך איר א שקויעך. איך האב אפגעשפארט און צאמגעשטעלט מיין חנוכה און פורים געלט. איך האב ביי מיר פערציג דאלער. פארן קינד איז עס אסאך, אבער ער האט נישט קיין זאך וואס פארקויפן פאר וועם זאל ער? דאס קינד איז דאך טייער, עס ברענט אין אים א פייער, ממש אזא אויסנאמע, זיין הארץ טו איך שפירן, עס עפענט מיינע טירן, יונגעלע קום, וועל אויס דאס בעסטע, צוריק פאר דיין מאמע, אוי, איך געב דיר א רינגל ווערטפול און טייער, עס ברענט אין אים א פייער, געב דאס פאר דיין מאמע וואס טוט זיך אזוי איבערשטרענגען, פערציג דאלער עס קאסט. פונקטליך וויפיל דו האסט, איך פאק דיר עס איין שעפעלע, טו עס פאר דיין מאמע אהיים ברענגען. אוי. דעם נעקסטן צופרי די געשעפט ער אויפשפארט, שטייט אינדרויסן א מאמע און זי ווארט. מיין יונגעלע. נעכטן געקויפט א רינגל פאר מיין געבורטסטאג, ס'איז געווען א טעות, כ'בעט אייך איבער וואס מיין יונגל האט געטון, אנטשולדיגט מיר וואס געשעהן דא איז. רבי יענקל איז א גאנצע נאכט נישט געשלאפן געהעריג, ער קוקט אריין אינעם carriage און ער זעט דעם שעפעלע פון דריי-יעריג. ער זאגט פאר די מאמע מיט שטארקייט, ניין, כ'נעם עס נישט צוריק. זאגט ער מיט אויגן נאס, איר זאלט וויסן, אייער יונגעלע האט באצאלט פאר דעם רינגעלע דעם פולן פרייז. זי פרעגט אים, פולן פרייז? פערציג דאלער? איך ווייס דאך יא, ס'איז טויזענטערס מסתמא. רבי יענקל זאגט, אייער קינד האט נישט באצאלט מיט געלט, אייער קינד האט באצאלט מיט נשמה. הארץ איז נישט עפעס וואס מען קען return ען. מאמע, דאס רינגעלע איז אייערס. כ'האב נאך קיינמאל געהאט א קונה וואס האט באצאלט אזוי טייער. ס'נישט דא עפעס רייכערס אויף די וועלט ווי א גאנצע הארץ. טייערער פון אלע געלט איז א ריינע הארץ. דיין קינד האט באצאלט די גרעסטע סומעס פאר א מאמע מיט הארץ פאר אירע נשמות. איך נעם עס נישט צוריק בשום אופן, ער האט באצאלט מיט הארץ. ס'נישט דא עפעס רייכערס אויף די וועלט ווי א גאנצע הארץ. טייערער פון אלע געלט איז א ריינע הארץ. די נשמה'לעך זיי זענען הארט, די וואס טוען פאר זיי איז ווייטער הארט. ס'נישט דא העכערס אויף די וועלט ווי א גאנצע הארץ. קומט אראפ א נשמה א מענטשעלע פלייש און ביין, א נשמה א געבענטשטעלע ספעציעל ריין, עס האט א הארץ וואס דארף האבן הארץ. עס האט א הארץ וואס דארף האבן הארץ. טאטע און מאמע מענטשעלעך פון פלייש און ביין, מיט געפילן צעמישטע שווער צו פארשטיין, זיי האבן הארץ, א אידישע הארץ. מיין קינד מיין הארץ. מיין קינד מיין הארץ. וואס האסטו מיין הארץ. איך האב א הארץ וואס פילט ווען ס'גייט איר שווער, איך האב א הארץ וואס וויינט ווען דו קענסט נישט מער, איך האב א הארץ וואס וועט טון און טון פאר דיר. איך האב א הארץ וואס פילט ווען ס'גייט דיר שווער, איך האב א הארץ וואס וויינט ווען דו קענסט נישט מער, איך האב א הארץ וועט טון און טון פאר דיר. ס'איז אלעס הארץ, א אידישע הארץ, ס'איז אלעס הארץ, א אידישע הארץ. קומט קומט א איד ווי ר' מאיר, ער הערט דעם געוויין. פאר די נשמות אין וואסער און פייער וועל איך גיין, ווייל איך האב א הארץ, א אידישע הארץ. איך האב א איך האב א הארץ, הארץ. המספיק ווי איין משפחה, ווי איין ארמעי. המספיק פון הימל א ברכה בבית הזה. יעצט דא מען שטייט, נאך א רינגעלע אין קייט, נאך א מייסטער ווערק אויף די הויעכע בערג. ר' מאיר מיט די גאנצע סטעף. מ'שפירט די עומק הלב, המספיק איז הארץ וואס זארגט און געבט און טוט. די שענסטע פלאץ פאר די קינדערלעך אויסגעשטעלט. ס'איז א מיט הארץ, טייערער פון גאלד און געלט. די שכינה אליין מיט די תורה פרייען זיך מיט. ס'איז אלעס הארץ, א אידישע הארץ. ס'איז אלעס הארץ, א אידישע הארץ. המספיק א אידיש הארץ. שכוח שכוח א הארציגן יישר כח מיין חשוב'ע ידיד די בדחן די זינגער און די קאמפאוזער און א שטיק הארץ ר' מרדכי אילאוויטש פאר די ווארעמע געשמאקע פרעזענטעישן די הערליכע שיינע ניגון, איינער האט מיר דא מעורר געווען אז המספיק מיטן כולל איז בגימטריא הארץ, סאו ס'איז זיכער אוודאי פאסיג, שכוח נאכאמאל מאטי, זאלסט מצליח זיין און גיין מעלה מעלה דיין עבודת הקודש. כ'מוז דא עקנאלעדזשן המספיק עקזעקוטיווס, קודם כל ר' יואל פריינד, עקזעקוטיוו דירעקטאר פון המספיק אוו ראקלענד, יואל בערנארט, עקזעקוטיוו דירעקטאר פון טריי קאונטי פון המספיק טשויס און המספיק מעדיקעיר, ר' הערשל ווערטהיימער, המספיק דירעקטאר אוו המספיק אין קאונטי, דער זון פון ר' מאיר, אונז האבן שוין געהערט פון אים אסאך היינט, זאל אים דער אייבערשטער ווייטער העלפן, אזוי ווי זיין טאטע האט פריערט געזאגט, יא, ער האט געענדיגט די דיעל, לעטס דזשאמפ אינטו איט, יא, אזוי איז עס. נו, ברא כרעא דאבוה. און אוודאי מוז מען דערמאנען ר' משה מענדל ווערטהיימער, דער עקזעקוטיוו דירעקטאר פון המספיק אוו אראנדזש קאונטי, און די איידעם ר' אשר שמואל כץ, עקזעקוטיוו דירעקטאר אוו המספיק אוו האום קעיר. יעדער איינער וואס איז דא יעדער איינער וואס האט א חלק, ס'איז איין גרויסע הארץ, ס'איז איין גרויסע ארבעט, אונז טוהן מיר יעדן איינעם עקנאלעדזשן און באדאנקען, און פארשטייט זיך אחרון אחרון חביב מוז מען דערמאנען יאסי ר' יאסי מאשקאוויץ. גארנישט? אקעי, איך צי צוריק. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אקעי. כ'האב דערמאנט ר' יואל בערנארד, יא? אויך דערמאנט, יא, איך האב דערמאנט רבי יואל פריינד און רבי יואל בערנארד, יא. זע. שוין, מורי ורבותי, עמער גיין בענטשן. רבי הערשל האט מיך יעצט דערמאנט מיי פאולט, ווער ס'האט צוזאמגעשטעלט די גאנצע עווענט, מיסעס קאטינע, וואס האט זיך אפגעגעבן טאג און נאכט, און זי האט געמאכט, זי האט, נישט סתם, וואכן לאנג איז זי געווען ביזי מיט דעם. רבותי, מיסעס קאטינע מוז איך געבן א יישר כח, אזוי ווי ר' מאט אילאוויטש האט פריערט געזינגען, זי געבט זיך אוועק מיט די גאנצע הארץ פאר יעדע קינד, ווער ס'איז אמאל אריינגעקומען אין דעם הויז, און איך בין ברוך השם מער ווי איינמאל דארט אריינגעקומען, זי און איר חשוב'ע מאן, ווען מ'געבט זיך אוועק דארט מיט די קינדער, זאל זיי דער אייבערשטער אוודאי העלפן, זאלן זוכה זיין קינדערלעך פון אייבערשטן וואס זיי געבן זיך אוועק, מען קען עס נישט באשרייבן, זאל זיי דער אייבערשטער העלפן בבריות גופא ונהורא מעליא און א חג כשר ושמח, טאמער כ'האב איינעם פארגעסן זאל מען מוחל זיין, אבער יעדער איינער וואס איז דא איז א חלק פון דעם הייליגן רינג, דעזערט וויל בי סערווד און דען וויל בי בענטשינג. השמים שמים להשם. ויורס נוסה, ויורס נוסה, ויורס נוסה, לבני יהודו. לא ימהיסי יהללוקה ולא יגאל ירדידומו ולא ימהיסי יהללוקה ולא השמיים, שמיים, שמיים לדשא, יורץ נוסע לגבני יהודו. אלוהי, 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 המסים. אלוהי המסים, אלוהי, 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 אלוהי המסים. אלוהי המסים יהללוקה. אוי ואלוהי ואלוהי, אלוהי, אלוהי, כל יבור ידומו. אנחנו רבותי, מיר וועלן בענטשן. יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם ברשות מורנו הרב בעל הבית נברך אלהינו שהחלנו משלו ברוך אלהינו שאכלנו משלו ובטובו חיינו. הללי, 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 השם כגויים. שבחי, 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 כל האויבים, שבחי, כל האויבים.